Леонид Попов аатынан Сунтаар киин библиотекатыгар оҕону кинигэ ааҕыытыгар умсугутар сыаллаах ойуулук оҥорбуттар. Бу туһунан Сунтаардааҕы биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кабельянова сюжетыгар көрүҥ. Сунтаар киин библиотекатыгар үлэлиир библиотекарь Мария Томская 1905 сыллаахха Иван Данилов суруйбут «Сунтаар» диэн кинигэтигэр олоҕуран оҥоһуу өй көмөтүнэн бу маннык ойуулук оҥорбут. Сунтаар диэн кинигэ сүрдээх күндү кинигэ. Бу кинигэҕэ кэпсэнэри Мария Томская оҥоһуу өй көмөтүнэн бэртээхэй Аах, бил, көр диэн ойуулук оҥорбут. Отон билигин аныгы үйэҕэ оҕолор кинигэни аҕыйахтык ааҕаллар, бастатан туран. Иккиһинэн, төрөөбүт тылларыгар хаҥаралларынан эмиэ ыарахаттары көрсөллөр. Үсүһүнэн, уонна бу оҕоҕо төрөөбүт дойдутун туһунан уопсайынан бу краеведческай ис хоһоонноох литератураны билиһиннэрэр ыарахаттардаах оҕус буолар. Ол сылтан-соруктан мин именно оҕолорго бу төрөөбүт дойдуларын историятын билэллэригэр аналлаах ойуулук оҥордум. Ойуулук сүрүн дьоруойдара Мария бэйэтин оҕолоро Айыына уонна Вася. Ону кытта ааҕааччыны кытта үлэлиир библиотека Марианна Поскачина көстөр. Муучукка устуохпун баҕарабын диэбитэ. Ону мин соһуйбутум. Хайдах муучукка диэн. Ойуулукка онтум ол ии көмөтүнэн гынар эбит. Ону үөрүүн кытта сөбүлэстэҕим дии. Уонна хаамай хүрүнэ биһи улууспут үбүлүөйдээх ылыгар робунан аһа тиэмэлээх. Оҕо библиотекэтэ быйыл култуура министерствотыгар сыл бастыҥ тыа сирин култуура тэрилтэтэ үрдүк ааты ылан улахан телевизор ылынна. Бу биһи телевизорбытын Саха сирин култууратын уонна духуобунаһын министерствотын сылын аайы ыытар күрэҕэр кыайаммыт. Бу сертификат 100 тыһыынча холкуобайдаах сертификаты бэлэхтээбиттэрэ. Онон бу Samsung телевизора тылыстыбыт 100 тыһыынчабытыгар. Онно сөби манна культурабыт эбэн биэрбитэ. Библиотекаҕа бу күннэргэ Олоҥхо күннэрэ, Олоҥхо дьыктааныгар улуус үрдүнэн уопсайа 200 киһи кытынна. Бастыҥнарга туоһу сурук туттарылынна. Онтон ахсынньы иккис-үһүс күнүгэр Бастакы республикатааҕы библиотека үлэһиттэрин съеһэ буолар. Манна Сунтаартан үс дакылаат оҥоһуллуохтаах. Алта делегат бараар олоробут уонна оскуола библиотекаларыттан икки делегат талынан бу отутуска айаннаары олоробут. Биһи манна дакылааттарынан кыттыахтаахпыт. Ол курдук мин бэйэм төгүрүк остуолга кыттыахтаахпын комплектование вопростарынан. Оҕо кинигэ ааҕарыгар библиотека бары ньыманнан ыҥырар уонна угуйар. Тоскуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһа. Алина,